Embaixadór Koreia do Sul iha Timor-Leste, Shin Man-taek, xama atensaun ba governu liuhusi SEFOPE, molok haruka timoroan ba servisu iha Koreia. Embaixadór Koreia do Sul iha Timor-Leste husu SEFOPE Timor-Leste atu tau atensaun maka'as ba timoroan sira durante tuir formasaun lian Koreia nian, molok haruka ba Koreia, tanba balun servisu la tuir regra ne'ebé nasaun rua ne'e konkorda ona. Tanba ne'e ami nafatin husu, dezeju ba SEFOPE Timor-Leste atu halo formasaun preliminár hatete ba sira katak ba servisu, favór halo tuir nafatin regras ne'ebé iha, labele servisu sai husi sistema atu nune'e labele prejudika fila fali sira seluk ne'ebé mak hakarak atu ba servisu. Embaixadór Shin Man-taek husu ida-ne'e para labele prejudika fali sira seluk ne'ebé hakarak ba servisu mós iha rai Koreia do Sul iha futuru. Shin Man-taek informa asuntu ne'e hafoin remata enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál, tersa-feira semana ne'e. Enkuantu dadus kona-ba totál traballadór na'in hira mak halai sai husi sistema ne'e seidauk iha, maibé governu Koreia nafatin iha sistema ida hodi monitoriza no asegura sira hodi servisu iha fatin ne'ebé di'ak. No governu Koreia do Sul kontinua fó oportunidade ba timoroan sira hodi ba servisu iha nasaun refere, mezmu ke balun servisu sees husi sistema. Entretantu, tuir dadus ne'ebé iha, totál timoroan ne'ebé daudaun ne'e hala'o servisu iha Koreia do Sul hamutuk 3200. Reportajen Selviana Kait, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.